Peleiadeo Achilleos olumenen, et muri Akaios alge eteke, Polas diftimus psukas aidi, proiapsen eroon, otus de eloreia, teke cunesin, oionoisi de passi. Dios teleieto boule, ex udeta prota diasteten, erisante, Atreides de anax andron, Caidios Achilleus. Tis, dar svoeteon, evidig zunike, majestai, letus Caidios uios. O gar basilei coloteis, luson anastraton, orsekaken, olecanto de laoi, uneca, ton crucen, idemasen, arretera, Atreides. O Garelte toas epineas acaion, lusomenos, tetu, gatra, feron, tapereisi, apoina, strematecon, en kersin et cobolu, apollonos, cruceo, anas keptro, kai liceto pantas acaius, atreida de malista duo, cosmetore laon. Ad Olympia domatecontes ecpirsai priamoiopolin. Eudoica dicestai. Paida de moi lusaite filen. Ta damoina de geistai. Ad zomenoi dios uion ekebolon apollona. En taloi men pantes, epefemnesan acaioi, aidestai, tierna kai alga dectai apoina. Al Uc Atreide Agamemnoni endane tumo, alakakos afiei, crateron depimuton etele. Kikeio, elunden tunon te usteronautis ionta, menutoi ukrais me skeptron kai spermateoio, tendego uluso. Prin min kai gera sepeisi, ne metero enoiko en argei, de loti patres. Iston e poi comenen caemon lecos antiosan, aliti, me meterize saoteros osceneai. Bedakeon paratina volufloiboio talases. Pola depeit apatete, kion erat ogeraios, Apolloni ananti, ton eucomos tekeleto. Cluti meu argurotox. Os crucen, amphibebecas kilan, te zateen, tenedeo, te ifi anaseis. Sminte, ei pote, toi carien tepi neon erepsa. Ei depote, toi catapiona meriekea, toron, ed aigon. To demoi creenon e eldor. Tiseyan danaoi, ema dacrua, soi sibelesin. O Céphat Eucomenos, tu declue phoibos Apollon, B. Decatolumpoio carenon, corumenos ker, tox homoisi econ amphemera fea, te phareteren eclanxan dar oistoi eb homon coromenoio, otu kinetentos, o deie nucti eoios. Etzet epeitam apanente neon, meta dion eeke. Deine de clange genet argureoio boio. Urenas men proton epoketo, calcunas argus, otar epeitotoisi velos ekepekes efieis. Bal aei de purai, necuon caionto tameiai. Enemar men anastraton, eketo kela teoio, ten decate dagore de calesato laon Achilleus. To garepi fresi teket ea leucolenos ere. Kedeto gardanaon, oti rat nescontas orato. Oi
depei sun egerten, ormegeres tegenanto, toisi danistamenos, metefe podas ocus Achillus. Atreide, anatam de fugoinen, eideo homo polemos te dama kai loimos acaius. Alage de tina mantin, ereiomen heigeria, e kai eiopolan, kai gartoran hei dios estin. Os keitoi hotitos de coset o foibos apolon. Eita roge ucoles epimen feta et gatombes. Aikentos angnont nises aigon de Leion guleta antias as hemin apologon amunai. Etoi, ogos eipon, cat arizeto. Toisi daneste calcas testorides, onoiopolon, ogaristos, os ede cateonta, catesomena, pro teonta, caines egesat, tacaion, ilion eiso, endia montosunen, ten oi ore foibos apollon. Os fin euphroneon, agore sato, kai meteipen. O Achille, Keleaime, Diphile, Mutesastai, Menin Apollonos, Ecatebelitao, Anactos. Toigar egon ereo, Sudes sunteo kai moi amoson, Emen moi profron, Epesin kai kersin arexei. Eigar oyomai andra colossemen, Os megapanton, argeion crateei, kai oi peitontai acaioi. Creisongar basilos, ote cosetai andri kerei. Eiper garte colonge, kai aotemar catapepse. Alate, kai metopisten ekei coton, ofratelese, en stetesin eoisi, sude frasai ei mesautseis. Ten dapamengomenos, prosefe, podas ocus Achillus. Tarestas marai peteo proprio de hotio ista. Magar Apollon Diphilon, hotesu calcan. Eucomenos danaoi siteo propria sana faines. Utise me udzontos kai epicnoti dercomenoio, soicoi separad neusi bareias que rasse boisei. Sum panton danaon, udanagam de nona ipes, hos nun polan aristos acaion in pitei heninai. Kai tote de Tarsese, kai euda mantis almo. Utar o gecoles epimem fetae ou decatombes, anenecareteros on etimes sagamemnon, ud apeluse tugatra, kai uk apedexapoina, tunecar alge edoken ekebolos edetidosei, udoge prin danaoisin aekea logoi aposei, pri gapo patrifilo domeinai, elicopida curen, apriaten anapois non agen tiren ecatomben escrusen, toteken min ilassamenoi pepitoimen. Etoi, ogos eipon, cat arizeto. Toisi daneste, eros atreide, eurucreion agamemnon. Acnumenos. Ménéos de méga phrenes, amphimelainai, pimplant osse, de oi puri, lampetonti, eiten. Calcanta, prostista, kai osomenos, proseipe. Manticacon, upopotemoi to kergon eipas, aitoi ta kakestifila fresi manto estai, es londut etipo eipas epos, ut etelesas. Kai nun, endanau isite o propeon agoreume, os de tu de eneca, svine kebolos algiatukei, unekego cures, cruseidos agla poina, uke telon dexastai, epei polybulumai auten, aukoi, oikoieken. Kai garra clutaimnestes propebula, coridies alocu epei ud eten estikereion, udemas ude fuen, utar frenas ut etierga, alacai,
hos etelo domenai palinai togamenoi. Bulome golaon son emenai e apolestai. Autaremor emoi geras autike tomaisat, ofram me oios. Argeion agerastoseo epei udeoike. Le setegar togepantes, homoi geras erketai ale. Ton de meibet e peita, podakes dios Achillus. Atenede codeste! Filote annotate panton pasgaro utol do susi geras metabtumo iacaioi. Udetipu id mendic sinaia kemena pola. Alantamen polion exepratomen tadedastain. La us duce peioi kepaliro gata uteriga. Empageiren. Alarus fumen nintende teopro e sautaracaioi triple, tetraple, tapotestomen. Ai che potit Zeus dosi polin troie, sinkeon e que la sastan faxai. Ton dapameigomenos prosefe creion agamemnon. Me dutos agatos pereion, teoike Achilleu, klepteno, epei u pereulesai u de me peseis. Hetelei sof autos eces geras. Autar me autos estai de omenoi. Keleai de me tenda podunai. Aleimen dosus igeras megatumoi acaioi. Arsantes catatumon opos antaxion estai. Eide que me dos inego de ken autos elomai. Eteon e aniantos ion geras. He Odysseos axoelon. O de ken que colos etai on ken icomai. Aletoi men, tauta metafrasometa caeotis. Nunda genea melainan erusomen eis aladian. Enderetas epitedes ageiromen es decatomben. Teomen andaten cresuida, calipareon besomen. Eis detis arcos aner buleforos esto, he Aias, he Idomeneos, he dios Odysseos, he su peleide, panton ec panlotaton andron, o femin e caergon illae saiera rexas. Ton dam hypodra idon prosefe, podas ocus Achillus. Oh moi, anadene bien mene que rale ofran, postisto ifran profran efsebe. Epesine peita iacaion, e hodon el temena iandrasin ifima kestai, ugar egotron enecetruto, eluton aik de metaon, deuro malcumemos menas de peisu, utitimo iaikoisin. Ugar popotemas bus alasan, udem en hipus. Puska. Ude potefti ebrio idolaki botia neire. Ureate ischiomnenta talastate esa. Alasoi. Omenan naides Ancesto, ometo fatu ucaires. Time arnumena menera o soite cuponta. Prostron toruti imeta trepe ud ai degzeis kai demoi geras autos afai airesastai ali. Apeileis. O epipola mogesa dos andemoi huieis acaion. Umen soi pote ilson, cogeras o pota caion, on tro an ecveruson. E una ion men an tole tron. Ala, tomen, pleion poli uaikos poli moio, keras en maidie pusastar en pote das mos hiketai. Soi to geras poli meidon, e godoligon te filante, comicon, epinesas, epei que camo polemizon, dun de miftien de pei polu ferteron estin, on cadimension ne lusi conisin, u de soio en datimos, e
finos kai Pluton succès. Ton, demei betai epeita, anax andron Agamemnon. Fögemalei tymos epesutai, udes segoges lisomai nek emeio menei. Paremoige kaeloi oike metimesusi malista de metieta Zeus. Ectistos de moi esi Diotrepheon Basileon. Aegartoi eriste file polemoi te macaite. Ei malacarteros esiteos pusoi to Gedoken. Oikadion sun neusite seskai sois etaroisi. Myrmidon esin anase. Seten de gouk alegizo. Udotomai koteontos apeileso de toiode. Hosem faretai cresuida foibos Apollon. Ten menego sun nei teme caemos etaroisi. Penso ego de cago briseida calipareon, autosion cliseinde toson geras, ofreu eides, oson ferteros eimiseten, stuge de kai alos ison emoi farstai, kai homoio temenai auten antem. Os fato, Peleionidakos, geneten de oi etors tetesi, laciosi, diandica mermitsen, o gefasgamnon, oxu erusamenos, para meru, tusmen anastreseien, o datreiden enarizoi, ne colonne paluseien, eretuseie, tetumon. Eos, otot, ormaine, kata frena, kai katatumon, elketo, dek koleoio, megaxifos, elte d'Athénè, uranoten, pro gareke tea leucololenos, ere, ampho homos, tumo phileusa, te kedomenete. Ste domiten, xantes de comes, ele peleiona, oio phainomene. Ton dalos utisorato. Tammesen d'Achilleus, meta detrapei, dotica, degno, palad Athénaïen. Daino de ois ose faanten. Kai min phonesas epea, pteroenta, prosueda. Titaut ailicio, ioteostecos eilusas. Echina hybrini de Agamemnonos atridao, aectoi reo tode te gaiteres taioio. Es hyperolisi, elisita can potetumon, oese. Ton note proseipe theaglocopis Athénée. Elton ego paususa toson menos, aekepiteai uranoten. Prode meketea leucolenos ere, amphomos tumo phileusa te kedomenete. Alage legeridos, medexifos elkeokaire. Aletoi, epesin men onaidison osesetai per. Ode gar exereo, tode kai tetelesmenon estai. Kai pote, toi tris tosa, paresetai an agladora, ubrios elnecatesde, sudiskeo, peiteodemin. Le ressentiment d'Achille, fils de Pélée, ressentiment funeste qui causa tant de malheur aux Achéens, qui précipita dans les enfers les âmes courageuses de tant de héros, et fit de leur corps la proie des chiens et des vautours. Ainsi s'accomplit la volonté de Jupiter, lorsque pour la première fois se divisèrent par une querelle Agamemnon, roi des hommes, et le divin Achille. Qui donc parmi les dieux excita cette discorde? Le fils de Latone et de Jupiter. Irrité contre le roi,
il fit naître une horrible peste dans l'armée. Et les peuples périssaient parce qu'Atride avait outragé le sacrificateur Chrysès. Celui-ci s'était rendu près des rapides vaisseaux des Grecs pour racheter sa fille de l'esclavage. Il apportait de riches présents et, tenant dans ses mains le sceptre d'or, les bandelettes d'Apollon, il implorait tous les Achéens et surtout les deux Atrides, chefs des peuples. Atrides, et vous aussi, Achéens en bonne jambière, puissent les dieux, habitants de l'Olympe, vous donner de détruire la ville de Priam, puis de rentrer sans mal dans vos foyers. Mais à moi, puissiez-vous aussi rendre ma fille, et pour ce, agréer la rançon que voici, par égard pour le fils de Zeus, pour l'archer Apollon. À ces paroles, tous les Grecs témoignent, par leur approbation, que l'on doit respecter le sacrificateur et recevoir ses présents magnifiques. Mais Agamemnon s'y oppose. Il renvoie Chrysès avec outrage et joint au refus ce discours menaçant. Que je ne te rencontre plus, vieillard, auprès des nefs creuses, soit y attardant comme présentement, soit y revenant ensuite une autre fois, de peur que ne te serve à rien ton sceptre et ta bandelette divine. Ta fille, je ne l'affranchirai point. La vieillesse auparavant l'atteindra dans notre demeure en Argolide, loin de sa patrie, travaillant au métier et partageant mon lit. Va donc, ne me provoque pas, si tu veux t'en aller toujours aussi valide. Il dit. Le vieillard, saisi de crainte, obéit à cet ordre et marche silencieux près des bords de la mer retentissante. Livré tout entier à sa douleur, il adresse de nombreuses prières au puissant Apollon, lit de l'Atone à la belle chevelure. Entends-moi, Dieu à l'arc d'argent, qui protège Chrysé et Scylla la divine, et sur Ténédos, règne souverain. Ô Smithée, si jamais j'ai élevé pour toi un temple qui t'est plu, si jamais j'ai pour toi brûlé de gras cuisseaux de taureaux et de chèvres, accomplis mon désir. Fasse tes traits payer mes pleurs aux Danaens. Telle fut sa prière, et Apollon l'entendit. Le cœur enflammé de colère, il descend des sommets de l'Olympe, portant sur son dos l'arc et le carquois. Dans sa course, les flèches retentissent sur ses épaules. Il s'avance, semblable à la nuit, s'arrête non loin des navires et lance un de ses traits. L'arc d'argent rend un son éclatant et terrible. Apollon atteint d'abord les mules et les chiens agiles, mais bientôt, tournant le dard mortel contre les hommes, il les frappe eux-mêmes. Et sans cesse, les bûchers dévorent les cadavres. Pendant 9 jours, les traits du dieu volent sur l'armée. Le 10e jour, Achille convoque l'assemblée du peuple. Junon au bras blanc lui en inspire le dessein, prenant en pitié le fils de Danaüs qu'elle voyait mourir. Ils s'assemblent tous, et dès qu'ils sont réunis, l'impétueux Achille se lève et dit au milieu d'eux. Je le vois, fils d'Atrée forcés au retour. Il nous faut encore terrer sur les flots, si toutefois nous échappons à la mort. Car la peste et la guerre accablent en même temps les Achéens. Mais interrogeons un devin, un augure ou bien un interprète des songes, car les songes viennent aussi de Zeus. Et qu'ils nous disent pourquoi le brillant Apollon est si fort irrité, si c'est pour avoir négligé des vœux et des hécatombes, ou si, content du parfum de nos agneaux et de nos chèvres les plus belles, il consent à nous préserver du trépas. Après avoir ainsi parlé, il s'assied. Alors se lève Calchas, fils de Testor, et le plus illustre des augures. Il connaissait le passé, le présent et l'avenir, et il guida les vaisseaux des Grecs vers les rivages troyens, parce qu'il avait reçu le don de prédire d'Apollon lui-même. Plein de sagesse et de bienveillance, il dit « Achille, cher Atzeus, tu veux qu'ici j'explique le courroux d'Apollon, le seigneur archer? Eh bien, je parlerai. Mais toi, comprends-moi bien, et jure-moi d'abord de mettre un franc appui en parole et en acte. Je vais, j'imagine, irriter quelqu'un dont la puissance est grande parmi les Argiens, à qui obéissent tous les Achéens. Un roi a toujours l'avantage quand il s'en prend à un vilain. Il peut bien, pour un jour, digérer sa colère. Il n'en garde pas moins pour plus tard sa rancune au fond de sa poitrine, jusqu'à l'heure propice à la satisfaire. Vois donc si tu es prêt à garantir ma vie. » Achille, à la course impétueuse, prenant à son tour la parole, lui répond. « Rassure-toi, dis-nous l'oracle des dieux comme tu le sais. Je te le jure par Apollon, dont tes prières, ô Calchas, nous ont obtenu de nous dévoiler l'avenir. Nul, tant que je vivrai, tant que mes yeux verront la lumière, nul de tous ces guerriers n'osera, près de nos larges navires, porter sur toi ses mains redoutables. Non,
même lorsque tu nommerais Agamemnon, lui qui dans l'armée se vante d'être le plus puissant des Grecs. Le sage augure, rassuré par ces paroles, s'exprime en ces termes. Ce n'est pas pour un vœu, une hécatombe omise, qu'ici se plaint le dieu. C'est pour son prêtre, à qui Agamemnon a fait affront naguère, en refusant de délivrer sa fille et d'agréer une rançon. Voilà pourquoi l'archer vous a octroyé des souffrances, et vous en octroiera encore. Les Danaens, il n'écartera pas le fléau outrageux, avant qu'il n'ait à son père rendu la Vierge aux yeux vifs, sans marcher, sans rançon, et mener à Chrysée une sainte hécatombe. Ce jour-là seulement, nous pourrons l'apaiser et le convaincre. Il s'arrête et s'assied. Tout à coup, le fils d'Atrée, le puissant Agamemnon, se lève, troublé. Son âme est remplie d'une sombre fureur, et ses yeux sont semblables à la fleur éclatante. Il lance de terribles regards à Calchas et s'écrie. Prophète de malheur, jamais tu ne m'as annoncé ce que souhaitait mon cœur, et toujours ce sont des mots que ton âme se plaît à présager. Jamais tu ne m'as dit ni conduit à sa fin une parole heureuse. Et aujourd'hui encore, alors que tu proclames parmi les Danaens les volontés divines, tu déclares que si l'archer dont le trait porte loin leur forge des mots, c'est que j'ai, moi, refusé d'accepter l'éclatante rançon de la jeune Chryséis. Je tiens beaucoup, en effet, à la garder chez moi. Je la préfère à Clytemnestre même, ma femme légitime. Elle ne lui cède ni pour le corps et la taille, ni pour l'esprit et l'adresse des mains. Telle qu'elle est pourtant, je consens à la rendre si cela vaut mieux. Je préfère à leur perte le salut de mes peuples. Mais préparez-moi sur le champ un dédommagement, afin que je ne sois pas le seul des Argiens à être sans honneur. Ce serait indécent. Vous voyez tous, en effet, que ma récompense passe en d'autres mains. Le divin Achille, à la course légère, lui répond aussitôt. Glorieux Atride, toi, le plus avide des hommes, pourquoi les Grecs magnanimes, les Achéens magnanimes te donneraient-ils une nouvelle récompense? J'ignore s'il est encore en réserve de nombreuses richesses, mais puisque les dépouilles des villes détruites ont été distribuées, il ne serait pas juste de les rassembler une seconde fois pour un autre partage. Cependant, renvoie au Dieu ta captive, et nous te donnerons un prix 3 ou 4 fois plus magnifique si Zeus nous accorde un jour de renverser l'opulente ville des Troyens. Le roi Agamemnon lui réplique à son tour. N'essaie pas, tout brave que tu sois, Achille semblable à un dieu, de me prendre par la ruse. Tu ne saurais m'échapper, ni me persuader. Veux-tu donc, tandis que toi tu garderas ta récompense, que je reste là privé de la mienne, quand tu m'invites à rendre ma captive? Si les Achéens magnanimes sont disposés à m'accorder une autre récompense conforme à mon désir et d'égale valeur, j'y consens. Mais s'ils ne me concèdent rien, j'irai prendre moi-même ta propre récompense, ou bien celle d'Ajax, ou bien celle que j'aurai enlevée à Ulysse et que j'emmènerai, et celui vers qui je me rendrai pourrait bien avoir sujet de s'irriter. Mais nous réfléchirons à cela dans la suite. Pour l'instant, allons, tirons un vaisseau noir dans la mer divine, rassemblons-y des rameurs en nombre suffisant, embarquons-y une hécatombe, et faisons-y monter Chryséis elle-même, la Vierge aux belles joues. Qu'il ait pour commandant un homme du conseil, Ajax, Idoménée, le divin Ulysse, ou bien toi, Péléide, le plus terrible de tous les guerriers, afin que tu puisses apaiser pour nous, en offrant des sacrifices, le Dieu qui au loin écarte les fléaux. Le bouillant Achille, lui jetant un regard courroucé, s'écrie. Homme avide et revêtu d'impudence, qui des Achéens voudra désormais obéir à tes ordres, soit pour se placer en embuscade, soit pour attaquer de front l'ennemi? Je ne suis point venu combattre sur ces bords pour me venger des Troyens belliqueux. Ils ne sont point coupables envers moi. Jamais ils m'ont enlevé mes bœufs ni mes chevaux, jamais ils n'ont ravagé mes champs dans la fertile et populeuse Phti, car nous sommes séparés par des montagnes ombreuses et par la mer retentissante. C'est toi que nous avons suivi, guerrier téméraire, pour te combler de joie, pour punir sur les Troyens l'injure de Ménélas, la tienne, misérable. Mais tu ne respectes point ces services, tu les méprises, tu me menaces même de m'enlever un prix acquis par tant de travaux et que me donnèrent les enfants des Grecs. Pourtant, ma récompense ne sera point égale à la tienne quand nous ravagerons la superbe citadelle d'Ilion. Mes mains soutiennent tout le poids de la guerre, et quand vient le partage, c'est pour toi que sont les plus riches dépouilles. Moi, satisfait d'un modique présent, je reviens dans mes vaisseaux après les fatigues du combat. Oui, je retourne dans la Phti. Certes, il m'est préférable de rentrer dans ma patrie sur mes superbes navires. Et je ne crois pas que, restant ainsi méprisé, tu puisses en celui accroître désormais tes richesses et tes trésors. Agamemnon, le roi des hommes, lui répond aussitôt. Fuis sans retard, si ton cœur t'y incite. Ce n'est pas moi qui te prierai de t'attarder pour moi. À mes côtés, il en est d'autres qui demeureront et qui m'honoreront, et surtout Zeus aux conseils avisés. Tu mets le plus odieux des rois nourris par Zeus, car toujours la discorde t'est chère, les guerres et les combats. Si tu es très fort, c'est à un dieu sans doute que tu le dois. Retourne chez toi avec tes vaisseaux et tes compagnons, et règne là sur les myrmidons. De toi je ne me soucie point, et je ne m'émeus pas de ta colère. Mais voici ce dont je te menace.
Puisque Phœbus Apollon m'enlève Chryséis, je vais sur un de mes vaisseaux et avec des hommes qui sont de mes amis, la renvoyer. Puis pénétrant moi-même sous ta tente, j'emmènerai Briséis au Beljou, ta propre récompense, afin que tu saches à quel point je l'emporte sur toi, et pour qu'un autre redoute aussi de s'affirmer mon égal et de se comparer ouvertement à moi. Il dit, le fils de Pélée frémit de rage. Dans sa poitrine, 2 parties agitent violemment son cœur. Il se demande s'il s'armera du glaive aigu qu'il porte à la hanche pour chasser les amis du roi et frapper Agamemnon, ou s'il apaisera sa colère et domptera sa fureur. Tandis qu'il agite ses pensées dans son âme et qu'il tire sa longue épée du fourreau, Minerve descend du ciel, envoyée par Junon aux blanches épaules, qui chérit également ses 2 guerriers et veille sur eux. Elle se tient derrière le fils de Pélée, saisit sa blonde chevelure, puis se montre à lui seul et reste invisible à tous les regards. Achille étonné se retourne et reconnaît aussitôt Minerve Pallas. Elle, dont les yeux brillent d'un éclat terrible. Il lui adresse ses rapides paroles. Et fille du puissant Zeus, pourquoi venir en ces lieux? Est-ce pour être témoin des fureurs d'Agamemnon? Mais j'en fais le serment et je l'accomplirai. Son insolence va lui coûter la vie. Minerve aux yeux d'azur lui répond à son tour. Je suis venue du ciel pour calmer ta fureur. Me veux-tu obéir? La déesse au bras blanc, errée, m'a dépêchée, elle qui, en son cœur, vous aime et vous protège également tous les deux. Allons, clôt ce débat, et que ta main ne tire pas l'épée. Contente-toi de mots, et, pour l'humilier, dis-lui ce qui l'attend. Va, je te le déclare, et c'est là ce qui sera. On t'offrira un jour 3 fois autant de splendides présents pour prix de cette insolence. Contiens-toi et obéis-nous. L'impétueuse Achille répond à ces paroles. Déesse, il faut, malgré la fureur qui m'anime, se rendre à vos paroles. C'est le parti le plus sage. Quiconque obéit aux dieux en est plus sûrement exaucé. Il dit, et, docile aux paroles de Minerve, il pose sur la poignée d'argent sa main pesante et repousse sa longue épée dans le fourreau. La déesse retourne vers Olympe, dans les demeures de Jupiter, du dieu qui tient l'égide parmi les autres dieux. Achille, qui n'a point encore dompté sa colère, s'adresse au fils d'Atrée en ces paroles outrageantes. Sac à vin, qui porte à la fois les yeux d'un dogue et le cœur d'une biche, jamais tu n'osas combattre à la tête des peuples, ni te placer dans une embuscade avec les chefs de l'armée. Ces périls te semblent la mort. Sans doute, il est bien préférable de parcourir le vaste champ des Achéens et d'enlever sa récompense à celui qui contredit tes paroles. Roi fléau du peuple, parce que tu commandes à des lâches. Sans cela, tu m'aurais outragé pour la dernière fois. Mais je te le déclare, je le jure, inviolable serment. Je jure par ce sceptre qui désormais ne poussera ni rameaux ni feuillage, qui ne reverdira plus depuis que, séparé du tronc sur les montagnes, le fer l'a dépouillé de ses feuilles et de son écorce. Par ce sceptre que portent aujourd'hui dans leurs mains les fils des Grecs, chargés par Zeus de maintenir les lois. Je le jure, et ce serment te sera funeste, que bientôt, un grand désir de retrouver Achille s'emparera de tous les Grecs. Et toi, malgré ta douleur, tu ne pourras les secourir lorsqu'en foule, ils tomberont expirant sous les coups de l'homicide Hector. Alors, furieux, tu te rongeras le cœur pour avoir outragé le plus brave des Grecs. Ainsi parle le fils de Pélée. Puis il lance à terre son sceptre orné de clous dorés et s'assied. Agamemnon, de son côté, frémissait de colère. E radinet amie, od apesuto domato sector, ten ote odonotis ectumenas cataguias. Ete pulas icane dircomenos, mega astu caias, te ar emele teximenai pedionde, ent alocos poldoros, enantie, elte teusa, andromache, tugater, megaleteros. Etionos etion, os enaien, upoplaco, uleese, tebe, upoplacie, kilikesandresine, anason. Tout perde tugater, eket, ectroi, ectori, calco,
coruste. Et oi epetete sama d'Amphipolos, quien ote, paedepi colpo, ecus atalaphrona, nepion, otos ectoride, agapeton, alikion asterei calo, ton dector caleesque, scamadrion, otar, aloi astuanatoios, gar erueto ilion hector. Etoi omen meidesen idon es paida siope. Andromake de oi anki parisato dacru keusa, en tara oi fukeiri epos tefatectomatse. Daimoni, phtisei se toson menos, udeleai reis paida, tenepiakon, kai amoron, et akakere seo esomai. Takagar, se kataktaneosin akaioi pantes, afa martu, efor, akaioi pantes efor metentes, emoide. Kekerdion eieseu, afar matusek tonad menai. Ugar et alestai talpore, epeian sugepot mon epispes alake. Ude moi esti pater caipot niameter. Etoi gar pater amon, apectane dios akileos. Ecte polin persen, kilikon eu naetausan, teben upsipulon. Kata dectanen etiona, udemin exenarixe, sevasato, kan gar toketumon. Alara min katekees un entesi, daidaleosin, edepisemeken. Peri de teleas, efutosan, nymphai orestiades, kurai dios alkiokoyo. Oidemoi epta, kasig netoi esan en megaroisin. Oimen pantes io kionemati aidos eiso. Pantas gar katepefne, podarkes dios akilios. Busin ep eilipodesi, kai argenes diesi. Metirade, basiluen upoplaco ulese, ten epei arderegage amolesi, ctiatesin, abs ogeten apelusi la bonne, aperei siapoina, patros den megaroisi, balartemis yukeaira. Hector. Atar su moi elsi, pater caipot niameter, ede casignetos, sude moi taleros paracoites, alagenun, eleaere, kai otu milnepi purgo, me paid of orphanicon tes kermen tegunaika. Laon desteson par erineon, entamalista ambatos estipolis, kai epidronon epletotaikos. Tris gar, tegelontes, epei resantoi aristoi, amphaiante, duo kai aga cluton idomena, edam fatreidas kai tudeos alkimon ion, eputis sphin, enispe, theopropion eeidos, enu kai auton tumos, eportrunei kai anogei. Den dote proseipe, megas corutaiolos Hector. Ekaiemoi ta depantamelei bunai. Ala malainos aideomai troas kai troiadas ekesipe plus, aikekakos os nosfin alus kazo polemoio. Ude metumos anogen, epei maton emmenai estros aiei, kai protoisi meta troisi makestai, arnumenos patroste megakleos edemonutu. Egaregu todoida, katafrena, kai katatumon. Essetai emar, otan potolole ilios ire, kai priamos, kai laos e humelio priamoio. Al
Umoi troontoson melei algos opisso, ut otes e cabes, ut e priamuiu anactos, ut e casigneton, oiken poleeste kai estilioi en coniesi pesoien, ubandrasi dusmeneesin, os son seu. Ote kentis acaion calcokitonon, dacruoesan agetai e leteron en marapuras, caiken en argei e usa prosalles istonifainois, caiken udor foreois meseidos e ubereies, polae katzomene, cratere depicaisetanenke, cai potetis ebesin idon cata dacruceusan, ectoros e degune, os aristoesque macestai, tron hippodamon otilion amphemaconto. Os potetis erei, soidoneon es setai algos ketei, toiudandros amunein dulion emar. Ala metet neota cutet cata gaia caluctoi, pringetis sest et boes, sut elket moio putestai. Os eipon, upaidos orixato, phaidimos hector. Abs dopais froscalpon euson noio, titenes, eclinite, iacon patros, philo obsin aducteis, tarbesas calcon, teidelophone, ipiocaiten, deinon, acrotates, corytos, nemita noesas. Ec degelasse pater, te philos, cae potnia meter. Otic apocratos, corut edeito phaidimos hector, cae telmen catetenken, epictoni, pamphalo, osan. Otar, ogon, philo, uon, epeicuse, pele, te kersin elpe, epexamenos, di, taloisi, teteoisi. Ze, aloi teteoi, dote de caitonde genestai, pai demon. Os caie gober, ari prepea troesin. Ode bien tagaton, cai iliui fiadasein. Cai potetis eipoi patros godepollon ameinon, ec polemu anionta. Feroi denara brotoenta, cteinas deion andra, carie de frenameter. Os eipon aloncolio, files en kersin eteke paideon. E daramin coedei dexato colpo, dacruein gelasasa. Posis delese noesas, keri temin caterixen, epos, tefat ecto nomadze. Daimonie, memoitilien akakilzeo tumo. Ugartis muperaisan aner aidi prui apsei. Moiran dutina femi pefugmenon emmenaiandron, ukakon, udemenestron, ebenta protagenetai. Al eis oikon iusa ta sautes erga comidze, iston telacatente, kai amphipoloisi kelue ergon epoikestai. Pollemos dandresi melesei, passi, malista demoi, toi ilio en degrasi. Os aradonesas corut eleito phaidimos hector ipuri. Alocos de filet oikon de bebekei entro palizomene. Taleron cata dacru keusa. Ailsa depeite icane domus naitontas hectoros androphoino. Kikesato denontipolas Amphopolus, tessin de goon pasessin et noersen. Ai metizon goon hectora o eni oiko. Ou gar min et ephanto hypotropon ec polemoio xestai profugon ta menos caigera sacaion. Ainsi parla l'intendante. Hector, sorti d'un bond de sa demeure, reprit la même route en parcourant les rues solidement bâties. Comme il arrivait, après avoir traversé l'étendue de la ville vers la porte C, car c'était par là qu'il devait passer pour aller dans la plaine,
Ce fut à cet endroit qu'il vit accourir au-devant de lui son épouse Andromaque, si richement dotée. Elle était la fille du magnanime Éition, qui habitait au pied du Placos voisin, à Thèbes sous Placos, et qui régnait sur les Ciliciens. C'était sa fille que possédait Hector au casque de bronze. Elle accourut donc au-devant d'Hector. Avec elle marchait une servante qui portait sur son sein un candide enfançon, un bébé à vrai dire, le fils aimé d'Hector, pareil à un bel astre. Hector l'appelait Scamandrios. Les autres Troyens, Astyanax, car c'était Hector seul qui protégeait Ilion. Le père sourit et en silence considéra l'enfant, mais Andromaque, qui près de lui se tenait en pleurant, lui saisit la main, prit la parole et dit en le nommant. Pauvre fou, ta fougue te perdra. Et n'as-tu pas pitié non plus de ton fils si petit, ni de moi misérable qui de toi bientôt serai veuve? Car les Achéens bientôt te tueront, en se jetant tous ensemble sur toi. Et pour moi alors, si je ne t'ai plus, mieux vaut descendre sous la terre. Non, plus pour moi de réconfort si tu accomplis ton destin, plus rien que souffrance. Je n'ai déjà plus de père ni de digne mère. Mon père a été tué par le divin Achille, le jour qu'il a détruit la bonne cité des Ciliciens, Thèbes aux hautes portes. Mais s'il tua Étion, du moins il ne le dépouilla pas. Son cœur y eut scrupule. Il le brûla au contraire avec ses armes ouvragées, puis sur lui répandit la terre d'un tombeau. Et tout autour, les nymphes des montagnes, filles de Zeus qui tient l'égide, ont fait pousser des ormeaux. Dans ma maison, j'avais 7 frères, et tous, en un seul jour, s'enfurent chez Hadès, tous abattus par le divin Achille aux pieds infatigables, près de nos bœufs à la démarche torse et de nos brebis blanches. Ma mère même, qui régnait au pied du Placos forestier, il l'emmena ici, avec tous nos trésors, et ne la délivra qu'après avoir reçu une immense rançon. Mais Artémis, la Sagittaire, la vint frapper au manoir de son père. Hector, tu es pour moi tout ensemble, un père, une digne mère. Pour moi, tu es un frère autant qu'un jeune époux. Allons, cette fois, aie pitié. Demeure ici sur le rempart. Non, ne fais ni de ton fils un orphelin, ni de ta femme une veuve. Arrête donc l'armée près du figuier. Sauvage, là où la ville est le plus accessible, le mur le plus facile à emporter. C'est là que par 3 fois, leurs meilleurs chefs nous sont venus tâter, les 2 Ajax, l'illustre Idoménée, les Atrides, le vaillant fils de Tidée, soit que quelqu'un le leur ait dit, bien instruit des arrêts du ciel, soit que leur propre cœur les pousse et les commande. Hector lui répond aussitôt. Femme, ces inquiétudes me possèdent aussi, mais je redouterais cruellement les Troyens et les Troyennes au mont Péplos si, comme un lâche, je fuyais le combat. Et mon cœur ne me pousse point à fuir, car j'ai appris à être toujours audacieux et à combattre parmi les premiers pour la gloire de mon père et pour la mienne. Je sais, dans mon esprit et dans mon cœur, qu'un jour viendra où la sainte Troie périra, et Priam, et le brave peuple de Priam. Mais ni le malheur futur des Troyens, ni celui d'Écube elle-même, du roi Priam et de mes frères courageux qui tomberont en foule sous les guerriers ennemis, ne m'afflige autant que le tien. Quand un Achéen cuira ses déreins, te ravira la liberté et t'emmènera pleurante, et tu tisseras la toile de l'étranger, et tu porteras de force l'eau de Méséis et d'Hypérée, car la dure nécessité le voudra. Et sans doute quelqu'un dira, te voyant répandre des larmes, « Celle-ci est la femme d'Hector, qui était le plus brave des Troyens dompteurs de chevaux quand il combattait autour de Troie. » Quelqu'un dira cela, et tu seras déchiré d'une grande douleur en songeant à cet époux que tu auras perdu, et qui seul pourrait finir ta servitude. Mais que la lourde terre me recouvre mort avant que j'entende tes cris et que je te vois arraché d'ici. L'illustre Hector, après avoir prononcé ces paroles, tend ses bras vers son fils. Mais à la vue de son père, l'enfant, effrayé par le vif éclat de l'airain et par sa crinière qui flottait d'une manière menaçante sur le sommet du casque, se jette en criant sur le sein de sa nourrice. Le père et la mère se mettent à sourire. Aussitôt, Hector ôte le casque brillant qui couvrait sa tête et le dépose à ses pieds. Puis il embrasse son fils chéri, le balance dans ses bras et il implore en ces termes Zeus et les autres dieux.
Zeus et vous, Dieu, faites que mon fils s'illustre comme moi parmi les Troyens, qu'il soit plein de force et qu'il règne puissamment en Troie. Qu'on dise un jour, le voyant revenir du combat, celui-ci est plus brave que son père. Qu'ayant tué le guerrier ennemi, il rapporte de sanglantes dépouilles et que le cœur de sa mère en soit réjoui. Il dit et remet son enfant dans les bras de son épouse chérie, qui le presse contre son sein avec un sourire mêlé de larmes. Le héros, vivement ému, la caresse de la main et lui adresse ces paroles. Malheureuse, ne te désespère point à cause de moi. Aucun guerrier ne m'enverra chez Hadès contre ma destinée, et nul homme vivant ne peut fuir sa destinée, lâche ou brave. Mais retourne dans tes demeures, prends soin de tes travaux, de la toile et de la quenouille, et mets tes servantes à leur tâche. Le souci de la guerre appartient à tous les guerriers qui sont nés dans Ilios, et surtout à moi. Hector reprend son casque ombragé d'une épaisse crinière. Andromaque, son épouse chérie, s'achemine vers sa demeure, et souvent elle retourne la tête en versant d'abondantes larmes. Quand elle est entrée dans le palais du noble Hector, l'exterminateur des phalanges ennemies, elle y retrouve ses suivantes et réveille dans le cœur la tristesse et le deuil. Hector, vivant encore, est pleuré dans son palais, car on n'espère plus qu'il reviendra du combat, ni qu'il pourra échapper aux coups des vaillants Achéens. Cependant, Paris ne reste point dans sa demeure. Lorsqu'il s'est revêtu de son armure éclatante, il traverse rapidement la ville. Os Araphonesas apebe pros macron olympon hermeias. Priamos dex hippon alto macadze, idaion decat oti lipen. O de nimnen erucon hippus emionus te. Geron ditus hien oiku, te racileus idzeske dii philos. En de min auton etaroi, dapanete catet ato. To du oyo eros Automedon te kai alkimos osos areos poipnion parionte neon napelegen edodes eston kai pinon eti kai parakeito trapeza tous delato exilto priamos megas anki darastas Kersine Achilleos, Labe Gunata, Kai Kusekeiras, Denais Androphonus, Ai Oipoleas, Tanonias. Os, Dotan Andreten Pukinelabe, Os, Te Nipater, Phota, Katakeinas, Alon Exiketo, Demon Andros, Es Afneiu, Tambos, Dekei Esophantas. Os Achilleus, tam desen, idon priamos, theoietea. Tam mesan, decai aloi, es allelus de idonto. Ton kai lissominos priamos, protumon eipe. Nesai patrosoi, theois epiei kilev, telicus os perigon, olo epi iraos udo, caimen pukeinon perinae eitai, amphis eontes, teirus udetis estin aren, kai loigon amunai. Alitoi keineske seten, suontos akuon, kai reiten tumo, epitelel petai, ematapanta, obsestai filon uion, apotroieten ionta. Autar ego panapotmos, eipe tekon uias aristus, troie en eureie, ton dutina femil leiftai. Penteconta moi esan, oteluton uies akaion. Enea keiteka men moi yes, ek neduos esan, tous dalus moi etikon, eni megaroi singunaikes. Ton men polon turos ares upogunat telusen. Osde moi oioseen, eiruto de astu caiotus, ton suproen kiteinas, amunomenon peripatres, Hectora. Tu nun ein ekikanonea sakaion,
lusomenos para seio, ferro dape reisi apoina, ala ideo teus aquileu, auton teleeson, nesamenos patros, ego delei noteros per, et len doi upotis epictonios brotosalos, andros paidophonoio potistoma, kei oregestai. Os fato, dodora patros euphimeron, orse goio. Absamenos dara, keiros aposanto et ka geronta. To, de mesemeno, omen hectoros androphonoio, clai altina, propairoite, podos Achillus, elusteis, otar Achillus, clai eon pater, alote dote patroclone. Ton destonaque, cata domat oro rei. Otar epei, rago oio, tetarpeto, dios Achillus, kai oi apo prapidon elto imenos, ed apo guon, otic, apo tronon orto, geronta de keiros aniste, oikitoron, polion, de care polion, de geneion, Caimin phonetsas epea teroenta proseuda. Adeile de pola kakanskeo son katatumon. Posetles epinias akaion eltemen hoyos. Andros es oftalmus os, toi polias tecai estrus. Huias exenarixa. Sidereion nutoi eton. Alage. Decat ar edzeu epitromu, algia dempes, en tumo katakestai e asomen acnumenoi per. Ugartis prexis, peletai crueroio goio. Osgar epeclosanto teoi de loisi protoisi, zoen acnumenoi. Autoi decadees eisi. Doi garte pitoi, Katake yaitaien dios udei doron, hoia didos ikakon, eteros de eaon. Omen ka mixas do et Zeus, terpiceronos, alote mente, kako oge curetai alote desplo. O de keton lugrondoe, lobeton eteke, kai hekake bubrostis epictona dian elaunei. Foita dute teoisi, te timenos ute brotoisin. Posmen, kai pelei teoi dosan agladora, ec genetes, pantasgar ep anthropus ececasto, olbote, plutote, anasse de myrmidonesi, kai ot netoi ontitean poiesana coitin. Alepicai to teke teos cacon, opi oi uti paidon en megaroi sigone geneto creonton. Al ena paida teken panaorion. Ude nuton gerasconta comizo, e pei malateloti patres e mai enitroe. Sete, che don edes atecna. Kai segeron, to prim men, aquo men olbioneinai. Oson lesbos ano macaros edos entos ergei, ca frugiei ca tuperte kai elespontos aperon, ton segeron plutote, kai huai si fasike castai. Autare peitoi, pema todegagon uraniones, aetoi periastuma kai tandroctastiate, anskeo, medalias stono dureo son catatumon, ugar tiprexes, acacemenos huios eos, udemina nasteseis, prin cae caconalo patesta. Ton demeibet epeita geron, priamos teoides. Mepo, mestronon itse, de trefes ofraken Hector, keitai eni pisiesin akedes, ala takista luson, in oftalmoisin ido, sudedexai apoina pola,
tatoi phéromen, sude tonda ponaio kai eltois, sunes patrida gaian, et peime proton et assas auton tetsoen, kai oran faos et le yo-yo. Ton daripodra idon prosefe, podas ocus Achillus. Me ketenun meretit zegeron. Noeo de kai auto sectora toi lusai. Dioten de moi angelos el temeter. Hemmete ken tu gatera alio gerontos. Kai de segid nosco pria me fresin. Ude me letais. Oti teontis seget oas epineas acaion. Ugar que tlaie brotos el temen. Ude malebon estraton. Ude gar anfulacus latoi. Ude cocea rea. Metoc cliseie. Turaon e metaraon. Tonun me noimalon en algesitumon orines. Me segeron. Udauton eni clisiesine aso. Kai iceten per eonta. Dios dalitomai e fetmas. O Cephal teidelisei, togeron kai epeiteto muto. Peleides, doikoyo leon, os alto, tulradze, ukoyos, ama toge, duo, therapontes, eponto, eros, otomedon et alkimos, us ramalista tiakilus et aron, meta patroklon getanonta, oi totupo zugofin luon, ipus emionus te, es dagagon geruga, calitora toyo gerontos, cad epidifru eisan. Exestu nab apanes erion ectorees, kephales aperisi apoina. Cad delipon duo fare eunoiton, te kitona orpha nicun pucassas doye oikon deferestai. Domas decalesas lusai kelet amphitalipsei, nosfin airafsas os priamos idon uon. Me omen acumene cradie colon uc. Erusaito paida idon, aquilei dorinteye philon etor. Kai ekatakei neye, dios daltetai ephanmas. Ton lepei un dumai lusan, kai crisan elaio. Amphi, demin pharos calon balon, ede kitona. Otos ton gakilus lekeon, epeteken aereas. Sun letaroi erean, exeste apenen. Homoxen tar epeita, philon donomenen et aeron. Memoi, Patrocle, scudmaine men, aike puteai en aidos per eonoti ectora dion elusa, patrifilo. Epei humoi aeke adocen apoina. Soi dauge ego, kai tonda podasomai osepeoiken. Era, kai es clisien palin ie dios Achillus, exeto den glismo poludaidalo, enten anestel toiku tu eteru, poti de priamon fato mutum. Hyos men de toi lelutai geron, hose kelues, keita den lekees ama de oi phenomene fin, obseai autosagon, nundem ne sometadorpu, caigar teu comos niobe emnesatositu, te perdone capaides enimegaroi sinolonto, ex men tu gateres, ex duhe ebontes, tus men Apollon pepsen, ab argureio bioio, coomenos niobe, tas dartemis ioce aira, unec ara leitoi,
isasketo kalipareo. Fedo iotekein, edaute genaitopolus. Todara kai doio per eonta apopanta solesan. Hoi menar enemar keata en frono ude tiseen katapsai laus delitus poie secronion. Tus dara de gate tapsanteoi uraniones. Et dara situm nesate peicame da cruceusa. Nunde, pu en petresin en uresin oiopoloisin en sipulo, oti faciteaon emenai eunas, nymphaon. Ai tam faceloion erosanto, entalitos per eusateon ec ceda pesei. Alage, de cae noi me dometa diegera iesitu, e peita cenaute filon paida, claiosta, ilion ei sagagon, poluda crutos de toi estai. À peine a-t-il prononcé ces paroles qui remontent vers l'Olympe. Priam descend du char et laissait à Ilus la garde des coursiers et des mules. Le vieillard se rend près d'Achille. Ce héros était assis loin de ses compagnons. 2 guerriers seulement, le brave Automédon et Alcide, descendants de Mars, le servaient avec empressement. Il venait de prendre son repas et la table était encore dressée. Priam entre sans être aperçu d'eux. Il s'approche d'Achille, se jette à ses pieds et baise les mains terribles, les mains meurtrières qui lui avaient ravi tant de glorieux fils. Ainsi, lorsqu'un homme a commis un meurtre dans sa patrie, il se retire chez des peuples étrangers, dans la demeure d'un homme opulent, et tous ceux qui l'aperçoivent sont frappés de surprise. De même, Achille et ceux qui l'entourent sont saisis d'étonnement lorsqu'ils voient Priam dans la tente du héros, et ils se regardent les uns les autres. Priam, d'un ton suppliant, fait entendre ces paroles. Souviens-toi de ton père, Achille, semblable aux dieux. Il est du même âge que moi, sur le seuil ruineux de la vieillesse. Il se peut que les voisins qui l'entourent l'accablent aussi, et qu'il n'ait personne pour écarter de lui la ruine et le désastre. Mais lui, cependant, en apprenant que tu vis, se réjouit en son cœur, et il espère au cours de chaque jour voir son cher fils revenir de Troie. Quant à moi, je suis au comble du malheur, car j'avais engendré dans la vaste Troade les fils les plus vaillants, et je dois avouer qu'aucun d'eux ne me reste. J'en avais 50 quand sont venus les fils des Achéens. 19 sortaient du même ventre. Les autres, en mes demeures, m'étaient nés d'autres femmes. De la plupart, l'impétueux Arès a brisé les genoux, et celui qui pour moi était unique, qui protégeait la ville et ceux qui l'habitaient, tu me l'as tué récemment, tandis qu'il combattait pour sauver sa patrie. C'était Hector. Et maintenant, c'est pour lui que je viens vers les nefs achéennes, pour te le racheter, et je t'apporte des rançons innombrables. Or donc, Achille, je respecte les dieux et prends pitié de moi en songeant à ton père. Je suis encore plus à plaindre que lui, et j'ai eu le courage de ce qu'aucun mortel n'a jamais fait sur terre, porter jusqu'à ma bouche la main de celui qui tua mon enfant. Il s'arrête. Achille est attendri en pensant à son père. Il prend le vieillard par la main et le repousse doucement. Priam, prosterné aux pieds d'Achille, verse des larmes au souvenir d'Hector, et Achille pleure en songeant à son père et à l'infortuné Patrocle. La tente retentit de leurs gémissements et de leurs plaintes. Quand le divin Achille a calmé sa douleur, qu'il s'est rassasié de larmes, il se lève et tend la main au vieillard. Le héros est touché de compassion à la vue de ses cheveux blancs et de cette barbe vénérable. Il prend la parole et dit : Malheureux, que de peine auras-tu enduré dans ton cœur? Comment donc as-tu osé venir seul aux nefs achéennes pour m'affronter, moi, l'homme qui t'a tant tué de si vaillants fils? Vraiment, ton cœur est de fer. Allons, viens, prends place sur un siège. Laissons dormir nos douleurs dans nos âmes, quel que soit notre chagrin. On ne gagne rien aux plaintes qui glacent les cœurs, puisque tel est le sort que les dieux ont filé aux pauvres mortels.
vivre dans le chagrin, tandis qu'ils demeurent, eux, exempts de tout souci. 2 jarres sont plantées dans le sol de Zeus. L'une enferme les maux, l'autre les biens dont il nous fait présent. Celui pour qui Zeus tonnant fait un mélange de ses dons rencontrera aujourd'hui le malheur et demain le bonheur. Mais de celui à qui il n'octroie que misère, il faut en être qu'on méprise. Une faim dévorante le poursuit à travers la terre immense. Il erre, méprisé des hommes et des dieux. C'est ainsi qu'à Pélée, les dieux ont octroyé de splendides présents, cela dès sa naissance. Il surpassait tous les autres humains en bonheur, en richesse. Il commandait aux myrmidons. Mortel, il était vu le ciel lui accorder une déesse pour épouse. Mais à lui aussi, les dieux ont infligé ensuite le malheur. Il n'a point dans son palais donné le jour à des enfants faits pour régner. Il n'y a engendré qu'un fils, voué à mourir avant l'heure. Et je ne suis pas là pour soigner sa vieillesse. Bien loin de ma patrie, je demeure en Troade à te désoler, toi et tes enfants. Et toi-même, vieillard, ne le savons-nous pas? Tu fus heureux naguère. Dans tout le pays que limite du côté de la mer Lesbos, séjour de Macar, et plus loin la Phrygie et l'immense Hellespont, tu l'emportais sur tous par ta richesse et tes enfants. Et voici que les fils du ciel ont amené sur toi le malheur. Partout autour de ta ville, des batailles, des tueries. Va, endure ton sort. Ne te lamente pas sans répit en ton âme. Tu ne gagneras rien à pleurer sur ton fils. Tu risques, au lieu de le ressusciter, de t'attirer quelques nouveaux malheurs. Le vieux Priam lui répond aussitôt. Ne me fais point asseoir sur ce siège, nourrisson de Zeus, tant qu'Hector reste au milieu des tentes, gisant à l'abandon. Hâte-toi donc plutôt de me le rendre, et que mes yeux le voient. Quant à toi, accepte les nombreuses rançons que nous venons t'apporter. Puisses-tu en jouir et revenir dans la terre de tes pères, puisque tu m'as d'abord laissé vivre et voir encore la lumière du soleil. L'impétueux Achille, lançant sur lui des regards courroucés, s'écrie. Ton fils t'est rendu, vieillard, ainsi que tu le demandes. Il est étendu sur un lit. Quand luira l'aube, tu le verras en l'emmenant. À cette heure, songeons au repas du soir. Niobé elle-même, Niobé aux beaux cheveux, a songé à manger, elle qui, en sa maison, avait vu périr chaque enfant, 2 enfants, 6 filles, 6 fils en pleine jeunesse, 12 enfants. Les fils, c'est Apollon qui les lui tua de son arc d'argent, courroucé contre Niobé. Les filles, c'est Artémis la Sagittaire, parce que Niobé, se prétendant l'égal de Léto la Jolie. Léto, disait-elle, avait eu 2 enfants, elle en avait, elle, une multitude. Ces 2-là, cependant, les tuèrent tous, et pendant 9 jours, ils gisaient à terre, sanglants, personne n'étant là pour les ensevelir. Le fils de Cronos avait changé les gens en pierre. Ce furent les dieux eux-mêmes, fils de ciel, qui le 10e jour les ensevelirent. Et Niobé alors songea à manger. Elle avait assez de pleurer. Et maintenant, dans les rochers, au milieu des pics solitaires, sur le Sipile, où l'on dit que gîtent les nymphes divines qui s'ébattent au bord de l'Achéos, muet en pierre par le vouloir des dieux, Niobé rumine ses chagrins. Eh bien, nous aussi, ô divin vieillard, songeons à manger. Tu pourras plus tard pleurer un enfant une fois que tu l'auras ramené à Ilion. Il te